Адан алакьунар виридаз хуш хьанай. Адан алахъунри бегьер ганай. Анжах гьикӀ ятӀани, агъзуралди рикӀери экв тур адан тӀварцел халкьдин душман лагьай экъен хьанай. И тӀварцин хъенцик ам шем хьиз цӀрана кӀанай. Куз-куз мад ва мад экв ганай. Ам вичин тӀвар лезги халкьдин тарихда чӀехи гьарфаралди кхьиз кутугнавай Гьажибег Гьажибегов я. Адан тӀвар гзафни-гзаф тӀварарин арада сифтеди, сад лагьайди яз кьазва. Ада кьилиз акъудай крарин нетижа яз чи журналистика, драматургия, критика кӀвачел акъатна. Гьажибег Гьажибегов 1902 лагьай йисуз Къиблепатан Дагъустандин Ахцегь районда дидедиз хьана. Гьажибеган буба Агьмедхан адетдин фяле, диде Муьминат кӀвалин къан дишегьли тир. Агьмедхана Бакуда, Ростовда кьезил залан талгьана кӀвалахзавай, гьалал зегьметдив вичин хизан хуьзвай. Савадсузвилин тӀал чӀугур адан мурад хцив кӀелиз гун тир. И мурадди Гьажибеган кьисметда хуьруьн мектебда кӀелун туна. 1912 лагьай, 1917 лагьай йисара кӀелунал рикӀ алай гадади азим чирвилер къачуна. Анжах кӀел давамарунин кар акъваз хьана. Залан азардик дидени буба кьведни квадарай Гьажибег батраквал авуниз мажбур хьана. Ам чӀехи вах Гуьлчемен ва гъвечӀи стха Къазимегьамедни галаз Магьарамдхуьрел кьван акъатна. Кашариз, мекьериз таб гуз тахьай Къазимегьамеда стӀалжан хьуник дуьнья дегишарна. И дуьшуьшди Гьажибегаз гзаф эсерна. Октябрдин революциядик дегиш хьайи яшайишди адан мурадриз рехъ ахъайна. Гьажибег 1920 лагьай йисуз Темирхан-Шурадиз фена, коммунистрин партиядин жергейрик экечӀна. Ихтибарлу къилихриз килигна ам Дагъустандай Москвадиз меркездин рабочийриз багьа савкьватар тухузвай яру поезддин охранадик кутуна. Москвада лагьайтӀа, Гьажибег Гьажибегов СССР-дин Наркоземдин Главсельхоздин курсантвиле кьабулна. Инайни ам кӀелун давамариз РагъэкъечӀдай патан зегьметчийрин коммунистический университетдик ракъурна. Алакьунар авай жегьилдиз бахт хъуьрезвай. Сад-садан гуьгъуьна хкаж жезвай кӀарари ам кукӀушрихъ тухузвай. Нубатдин агалкьунрин кӀарцӀе девирдин виридалайни нуфузлу вузрикай сад яз гьисабзавай, партийный ва советрин кадрияр гьазурзавай, Свердлован тӀварунихъ галай коммунистический университетдин сухта хьунавай. Гьа икӀ, 1923 лагьай йисуз тӀвар кьур университетдик экечӀай Гьажибеган кьатӀунар, савад кьуд-вад йис виликанбур яз амачир. Сталин, Ярославский, Луначарский, Орджоникидзе хьтин политикривай тарсар къачур Гьажибег гила хайи халкьдин, чӀалан къайгъудик квай ватанперес тир. 1926 лагьай йисуз университет акьалтӀарай ам мад санал акъвазнач. Ада РагъэкъечӀдай патан илимдинни ахтармишунрин институтдин аспирантурада кӀел давамарна. 1928 лагьай йисуз Гьажибег Гьажибегов филологиядин илимрин кандидатвилин вини дережадин тӀвар къачуна Дагъустандиз хтана. Им дагъвийрин тарихда ихьтин сад лагьай вакъиа тир. Гьеле Москвада кӀелзавай йисарилай лезги шаиррин эсерар кӀватӀуник кьил кутур Гьажибега ватандиз хтайдалай кьулухъни хуьрера, районра экъвез ван хьайибур, кьуьзуь ксарин рикӀел аламайбур кхьизвай, мектебриз физ жегьилрихъ галаз ихтилатарзавай, къвезвай несилрик руьгь кутун патал алахъунарзавай. Гьа ихьтин юришрикай сада Гьажибеган бахт юза хьана. Нубатдин сефер Кьасумхуьруьн юкьван мектебдиз авур жегьилдиз ина вичин къисмет жагъана. Жегьил алим къаршиламишиз кӀватӀ хьанвайбурун арада ирид лагьай синифда кӀелзавай Зулейхани авай. Шумал буйдин, лацу якӀарин, яргъи кифер авай Зулейхадин шиирдал гзаф рикӀ алай. Ада лезги шаиррин азим шиирар везиндалди хуралай лугьудай. И мярекатда ада иер ванцелди Гьажибеган шиирарни кӀелнай, элбетда, вичин къисметдикай хабарсуз яз. ГуьгъуьнайКӀвализ илифна, диде-бубадихъ галаз таниш хьайидалай кьулухъ, Гьажибега абуруз Зулейха вичин рикӀе ацукьнавайди малумарнай. Мектеб акьалтӀарай пуд йикъалай Зулейха Гьажибеган кӀвализ свас яз гъанай. Вичелай 18 яш чӀехи гъуьлуьв кӀвенкӀве са акьван агатзавачир ам гуьгъуьнай адал ашукь хьанай. Зулейхади вичини шиирар теснифзавай. Аял чӀавалай баядрал рикӀ алаз чӀехи хьайи адаз чи халкьдин сивин туькӀуьрунар хъсандиз чидай. КӀвализ Гьажибеган яр-дустар СтӀал Сулейман, Эфенди Капиев, Алибег Фетягьов ва масабур илифайла, абурухъ галаз ацукьна сятералди чи фольклордин чешнейрикай лугьудай ада. Гьатта адакай чӀехи шаир хьунин мураддалди Гьажибега ам институтдиз кӀелиз ракъурнай. А йикъар Зулейхади икӀ рикӀел хкизва: Зи кӀелунал гзаф рикӀ алай. И кӀанивилин са кьил аял чӀаван мурад тиртӀа, муькуьди Гьажибегаз кӀелдай ксар гзаф кӀан хьун тир. Заз адан хатур жувалай артух кӀандай лугьуз, зун гьамиша гьадав кьадайди жез алахъдай. Институтда за гьамиша вадар къачудай. Гьатта чи велед дуьньядиз атайлани за кӀелуниз ара ганачир. Гьажибегазни ам гзаф кӀандай. Чна адал Гьажибегаз хуш тӀвар я лугьуз Тамилла эцигнавай. Анжах аял кьве йис хьайила рагьметдиз фена. И карди зазни Гьажибегазни гзаф эсернай. Йикъаралди зи вилерилай кьеж кими жедачир. Вич лугьумир, им зун идалайни залан талциз гьазурзавай имтигьан тир кьван. Гуьгъуьнай за Гьажибегни квадарна. Зун кӀвенкӀве институтдай, ахпа кӀваляй акъудна. ТахьайтӀани Гьажибеган ял кумай затӀни тунвачир, кӀвал заз суруз элкъвенвай. Зи рикӀел хъсандиз алама. Гьажибег кьуна лагьай ван хьайила, Кьасумхуьряй жиниз Магьачкъаладиз СтӀал Сулейман атанай. Ада заз бубади хьиз рикӀ-дуркӀун гана, къе-пака Гьажибег ахъайдайди лагьанай. Анжах адан гъамлу вилерай заз кар са акьван регьятди туширди аквазвай. Гьа икӀ, 1937 лагьай йисан 17 сентябрдиз, са югъ вилик вич Дагъустандин милли культурайрин илимдинни ахтармишунрин институтдин директор тир Гьажибег Гьажибеков дустагъна. Адак троицкийрин миллетчийрин контрреволюциядинни организациядин член я лагьана тахсирар кутуна. Вичин карни кьатӀанмаз, варзни зуралай адал халкьдин душман лагьай тӀвар илитӀна. Халкьдин рекье чанни гуз гьазур адавай и кар кьабулиз хьанач. Вичел тахсир алачирди лугьузвай ам гатаз-ягъаз дустагъдани динж тазвачир. Кьур кьве йисни зуралай, 1940 лагьай йисан 11 июндиз суддал адаз, 1937 лагьай йисан 16 сентябрдилай гьисабна муьжуьд йис кар атӀана. Ам Котлас шегьердиз, анайни Коми АССР-дин Печора станциядин Кожва посёлкадиз суьргуьннай. Йисни тахьанмаз, 1941 лагьай йисан 5 январдиз Гьажибег Гьажибегов залан шартӀариз таб гуз тахьана, дустагъда рагьметдиз фена. Ялгъуз амукьай, гъил Гьажибегов агакьзамачир Зулейхадив я мукьва-кьили, яни яр-дуст агатзамачир. Вичин чиниз вири ракӀарар кӀеви тирди акур ам Бакудиз, стхадин рушан патав фена. Ина ада кӀелунин рехъ давамарун кьетӀна. Азербайжандин гьукуматдин университетдин тарихдин факультетдиз имтигьанар гайи ада ина тафаватлувилелди акьалтӀарна. 1950 лагьай йисан 18 майдиз Гьажибег Гьажибегован тӀварцелай халкьдин душман лагьай леке хчуна. Ам гьахъсуздаказ дустагъ авурди субут хьана. Гьа и кардилай кьулухъ Гьажибеган вахан хва, боксдай цӀудра Азербайжандин чемпион, СССР-дин спортдин гьуьрметлу уста, Азербайжан Республикадин физкультурадинни спортдин лайихлу деятель, СССР-дин кьилин категориядин тренер, Юждагъ институтдин физкультура факультетдин декан Надир Аббасов Коми АССР-дин Печора станциядин Кожва посёлкадиз рекье гьатна. Анжах ам анай вичин халудин сур чагъун тавуна хтана. Вучиз лагьайтӀа, а йисара Гьажибегов хьтин кар атӀанвайбур кьейила, са шумуд санлай са фуруз гадарна кӀевир хъийизвай. Ингье, гьа ихьтин кьисметдин иеси хьана Гьажибег Гьажибегов. Гьа икӀ, къвезвай несилриз чешне жез тир са хизандин чирагъ хкахьна. Вахтсуз ва бахтсуз хкахьна. ЯтӀани, Гьажибег Гьажибегован алахъунрин гел ва адан алакьунрин экв гьеле мад виш йисар чи тарихдин дамах жеда. Гьажибег Гьажибегов вичин уьмуьр авайвал лезги халкьдиз, адан чӀалаз, литературадиз, культурадиз бахшнавай алим я. Гьеле Москвада кӀелзавай йисарилай кьил кутуна, Гьажибег Гьажибегов хайи халкьдин, чӀалан къайгъуйрин яцӀа гьахьна. 1927 лагьай йисуз ада Москвада дидед чӀалал лезги шаиррин эсеррин альманах чапдай акъудна. А ктабда Етим Эминан, СтӀал Сулейманан, Султан Гьажиеван ва масабурун чӀалар гьатнава. 1925, 1926 лагьай йисара ада авур чӀехи кӀвалахрикай садни Москвада лезги кӀватӀал арадал гъун хьана. КӀватӀал Кеферпатан Кавказдин этнографиядинни милли культурайрин комитетдин гуьзчивилик кваз кардик кутуна. А йисара Москвада чара-чара институтра чирвилер къачузвай цӀудралди лезги сухтаяр и кӀватӀалдик эгечӀна. КӀватӀалдин гьакъиндай 1932 лагьай йисуз Москвада чапдай акъатай литературадин энциклопедия ктабдани малумат гьатнава. КӀватӀалдин вилик акъвазнавай везифайрикай садни лезги кхьинар арадал хкун тир. И рекье кӀвалах вилик тухунин кардал профессор Жирковни желбнавай. Адан регьбервилик кваз, Гьажибег Гьажибегов кьиле аваз, жегьилрин алахъунрин нетижада латин графикадин бинедаллаз цӀийи лезги алфавитдин брошюра арадал атана. А чӀавуз Дагъустандин халкьариз цӀийи алфавитар туькӀуьрун Центральный комитетди вилив хуьзвай крарикай тир. ГьакӀ яз Гьажибегов ТАССР-дин Халкьдин Комиссаррин Советдин председателдин заместителвиле тайинарна. И йисара Гьажибегова лезги чӀалар ва литератураяр яратмишуник еке пай кутуна. Лезги ва табасаран чӀаларин алфавитар теснифна. Лезги чӀалан ва литературадин сифте учебникар ва хрестоматияр туькӀуьрна. Са алфавит туькӀуьрунив кар тамам жезвачирди чизвай Гьажибег ам халкьдив агакьарунин рекьерик элкъвезвай. Ихьтин рехъ халкьдин вири кьатарив агакьариз жедай газет, журнал чап авун тирди кьатӀай ада вири къуватар и кар патал килигна. Гьа икӀ, 1928 лагьай йисан 21 июлдиз цӀийи алфавитдалди лезги журналистикадин бине яз гьисабзавай ЦӀийи дуьнья газетдиз экв акуна. Им лезги халкьдин тарихда лугьуз тежер кьван чӀехи вакъиа хьана. Партиядин Дагъустандин обкомди газетдин сад лагьай редакторвиле Гьажибег Гьажибегов тестикьарна. Ада и кардал бажарагълу шаирар, чирагар желбна. Газетдин жавабдар секретарь Алибег Фетахова, редактордин заместитель Зиягьуддин Эфендиева, корреспондентар Абдулкъадир Алкьадарскийди, Гьажи Аликберова, Назир Агьмедова, Исмаил Вагьабова, Мемей Эфендиева, Мегьамед Гьажиева, Абдул Муталимова и кардик къуьн кутуна. Нетижада ЦӀийи дуьнья республикадин виридалайни гзаф кӀелзавай газетдиз элкъвена. Гьажибег Гьажибегова редактор авур пуд йисан къене гьафтеда садра акъатзавай газет кьве йикъалай садра акъатиз гатӀунна ва газетдин тираж 6000-див агакьна. И карди а девирда цӀийи кхьинрал элячӀнавай са халкьдин илимдиз, кӀел-кхьиниз авай кӀанивиликай хабар гузвай. Са шумудра вичин тӀвар дегиш хьайи и газет къедалди кӀелдайбурун рикӀ алайди яз ама. Ам алай аямда Магьачкъалада чапдай акъатзавай лезги газет я. Гуьгъуьнай 1931, 1932 лагьай йисара Гьажибег Гьажибегован алахъунрин нетижада лезги чӀалалди Дагъустанда республикадин сад лагьай журналрикай яз гьисабзавай литературно-художественный Яру гъед ва общественно-политический Коммунист маариф журналарни басма хьана. Вири патарихъай пар вичи ялзавай и журналрин редакторни Гьажибег Гьажибегов тир. Ада гьар тилитда кӀел-кхьизвайбуруз вичин меслятар гузвай ва вичини ялавлу макъалаяр кхьизвай. Магьачкъаладиз хтайдалай кьулухъни Гьажибега Москвада, Къазанда ва Юкьан Азияда советрин меденият, миллетрин меденият ва кӀел-кхьин арадиз гъун патал тешкилай илимдин гзаф конференцийра ва съездра иштиракна. 1931, 1936 лагьай йисара Дагъустандин халкьарин милли культурайрин илимдинни ахтармишунрин институтда кӀвалахал акъвазай Гьажибег яратмишунривайни къерех хьанач. Адан къелемдикай 30-далай гзаф илимдин макъалаяр, муьжуьд ктаб, литературадин эсеррин 10 кӀватӀал, 10-ралди публицистикадин макъалаяр хкатна. Гьажибег Гьажибегов шаирни тир. Адан Билбил шиир 1927 лагьай йисуз чап хьайи Лезги шаиррин чӀалар ктабда гьатнава. Гьажибег Гьажибегов 1934 лагьай йисалай СССР-дин писателрин союздик экечӀна. Гьажибег Гьажибегова хайи литература, кхьинар, санлай Дагъустандин халкьар илимдин ва медениятдин рекьяй вилик тухун патал датӀана алахъзавай. Ада Тахо гадидихъ галаз санал Дагъустанда театрдин мезреяр гегьеншарунин ва цӀийи милли драматургия арадал гъунин карда мукьувай иштиракна. Зегьмет нетижа авачиз амукьнач. 1928 лагьай йисуз Ахцегьа дишегьлийрин театр, Кьураха ва Дербентда цӀийи театрар арадал атана. И театрар патал Гьажибегова вичин эсерар къелемдиз къачуна. Адан кьве пьеса, 1928 лагьай йисуз Адетдин къармахра ва 1931 лагьай йисуз Колхоз и театрра акунрал гъана. Халкьдин сивин туькӀуьрунрал рикӀ алай алим хуьр-хуьр, кӀвал-кӀвал инсаниятдин виридалайни къиметлу няметдин, гафунин геле экъвена. И рекье адал гуьгъуьнай вичин тӀвар лезгийрин сад лагьай халкьдин шаир яз тарихда гьатай, вири советрин уьлкведа 20 лагьай асирдин Гомер хьиз машгьур хьайи СтӀал Сулейман дуьшуьш хьана. КӀел-кхьин тийижир, Гьар гафуна аваз авай шаирдин туькӀуьрунрал гьейран хьайи Гьажибега сятералди, гагь-гагь йикъаралди ара тагана, СтӀал Сулейманан эсерар гаф-гаф, цӀар-цӀар къелемдиз къачуна. Гьажибег Гьажибегова вичин макъалайрани халкьдиз кӀел-кхьинал къимет таз, кьил акъатдай ксариз халкьдин сивин туькӀуьрунар кӀватӀуниз эвер гузвай. Гьа ихьтин рикӀ чӀехи, михьи ниятдин инсан кьиле хьуни а йисара алакьунар авай цӀудралди жегьилар кӀел-кхьинал гъана. Абурун жергеда шумудни са халкьдин шаир ва кхьирагни ава. Дагъустандин чӀалар, гьабурукай яз, лезги чӀал илимдин рекьяй вилик тухунин кардал йив-югъ талгьана алахъай Гьажибег Гьажибегова чӀалакай чкадал дуьздаказ менфят къачуниз ва 1932 лагьай йисуз карчивилин терминология, физикадин терминар, математикадин терминар, ижтимаи-сияси терминар ктабай чапдай акъудна. Ибурулай гъейри, адан литературный лезги чӀалан орфографиядин справочник чи чӀалан, гьакӀ Дагъустандин маса чӀаларин кхьинин къайдайрин кӀалуб арадал атуна чӀехи роль къугъванвай кӀвалахрикай я. Гьажибег Гьажибегова кӀватӀна печатдиз гьазурай кӀватӀалрин арада Дагъустандин махар ктабни ава. Гьа ихьтин акьалтӀай чӀехи крар кьилиз акъуднавай са инсандал халкьдин душман лагьай тӀвар илитӀна. Тек са вичиз ваъ, адан михьи тӀварцӀизни ракӀарар кӀевирна. Советрин девирдилай кьулухъни азим йисар адан тӀвар рикӀна садавайни мецел гъиз жезвачир. Та 2000 лагьай йисуз тарихдин илимрин доктор, Дагъустандин педагогикадин университетдин профессор Жонрид Агьмедова Гьажибег Гьажибегован уьмуьрдиз талукьарнавай повесть кхьидалди. А йисуз Возрождение журналда Дагъустандин гьукуматдин университетдин доцент, филологиядин илимрин кандидат Гьажи Гашарован Гьажибег Гьажибегов тӀвар ганвай макъала акъатна. Макъалада къейднава: вичихъ чӀехи талант авай критик, литератор, драматург ва журналист Гьажибег Гьажибегован уьмуьр куьруьди хьайитӀани, Дагъустандин илимдани культурада ада тур гел экуьди я. Лезги кӀел-кхьин гуьнгуьна кутур ада гьакӀни табасаран чӀалал кхьинар арадал гъана. Сифте яз мектебар патал дидед чӀалан ва литературадин учебникар гьада туькӀуьрна. Халкьдин мецин эсерар кӀватӀна, алатай виш йисара яратмишай чи шаиррин ирс кӀватӀна халкьдив агакьарна. Литературадин рекьяй вири республикадин интеллигенциядин къуватар санал кӀватӀна, абуруз рехъ къалурна. Ада Саидан, Эминан, СтӀал Сулейманан яратмишунар ахтармишна, и шаиррин ирсиниз лайихлу мас гана. На жуван тӀвар михьиз хуьх. Къерехдикай кьацӀурникай кичӀе жемир. Патахъай ягъайди пине я, са юкъуз ам гьикӀ хьайитӀани чӀадгъунда лугьуда чӀехибуру. Дугъриданни, михьи тӀварцел дуьньядин виридалайни чӀехи са уьлкведивай алахъайтӀани леке гъиз хьанач. Ам яргъал йисарин хъенцикайни экв гуз ама ва гьа икӀ мад шумудни са виш йисар михьидиз амукьда. Играми яб акалзавайбур, куьне филологиядин илимрин кандидат Гуьлбес Аслахановадин Гьажибег Гьажибегов миллетдихъ яб акална.